أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islamu, leo ngaridjusao ye boyingi numéro 5. Karina urenga wakati mwindji wala karina humlatsizani segondi wala dakika. Ngaritsingo renga enamna Mtrume Zakaria yadjoka hufa o wakati nda unuwo, oharimwa ye famiya Ali Imran. Baada rasa rawona Maryama binti Imran, hasa habala Mtrume Isa nge mna mwana mtiti, harambiwa hata wahende Miswiri hambwandaza iho, Mtrume Yahya hasa hapvulwa she hitswa shinikiwa mwanamshe mahari. Apvasa inu Mtrume Zakaria hadungwa ngutsahwa ya ulwaya hawaswili pvahanu pvwaliyo mri, wo mri upasuha ukatiha, Mtrume Zakaria handjia pvo hari. Watukufu, ngarirengao pvahanu pvanu ridjuse, nasi ngasina darasa tsena usiku wa leo unu ya pvwendra. E Mtrume sallallahu alaihi wasallam haswali ye taraweha namnadje? Montsi. Zabari hindri ni Mtrume yaswali ye taraweha ho msihirini 3 jours djamaa. Yaziswaliza djamaa. Oharimwa e Swahihi al-Bukhari. Harimwa ye shiyo shambwao Swahihi al-Bukhari. Hadithi yalawana na Urwa ibnu Zubairi, yalawana na mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Ye Mtrume sallallahu alaihi wasallam, zabari hindri ni Mtrume yaswaliza ye taraweha djamaa 3 jours, baada yapvo Mtrume yezadunga yapvo yahenda yakauswali ye taraweha ho dahoni, ulawana neze hadithi ziliyo oharimwa ye shiyo shambwao Swahihi al-Bukhari, ikao shinu nde shiyo sha mwando oharimwa ze hadithi za Mtrume pia. Ilo na numéro 1 oharimwa ze hadithi za Mtrume zontsi pia, basi ye Swahihi al-Bukhari shinu nde shiyo sha mwando shakubaliwa no wanazioni wontsi pia oharimwa zila hadithi za Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Le suala ilo ngaridjo uliwona usiku wa leo unu, zabari hindri ni Mtrume yaswaliza ye djamaa yahe taraweha, yaswaliza 3 jours, ze ntsihu zadunga yapvo Mtrume yaswali ye taraweha ho dahoni. E haswalidje, e hafanyadje? Numéro ya sa tsena, yeze secret ndraru nne zahe tumu ya Ramadhani ndazi. Subhanallah. C'est quoi les quatre secrets du mois de Ramadan? Ndeze secret nne zaho mwezi wa Ramadhani. Ndeze secret, ze bahati nne zaho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa kheri, wa baraka, ngamdjo unisamihi, haina mndru yatriye ye segondi yahe. Haina mndru yatriye ye ceinture yahe. Haina mndru yatriye ye ceinture yahe. Watukufu wa Islamu wa imani wa djamalifu. Watukufu wa imani wa djamalifu. Haina mndru napveza atriye ceinture ba ye épisode ya leo ngiyo na secret. Haina mndru napveze yatriye ye ceinture. Haina mndru yapveze ya partage. Watukufu wa Islamu wa imani. Haina mndru ya partage, ba mimi tsisa ngam partage pvangu. Watukufu wa Islamu wa imani. Haina mndru napveza atriye ceinture. Fundi, ntsutsaha nilatse segondi. Fundi, ntsutsaha nirenge wakati. Haina mndru natsopveza yakentsi place yahe, mndru yarenge mba place ndjema, rindjiye oharimwa ye épisode ritsilatse hata wakati. wala ritsilate hata segondi, wala ritsilate hata dakika. Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike unono, Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu narikubaliye ze tumu zahatru, dua ya mndru yafunga tumu yo makubuli, Mnyezi Mungu narikubaliye ze tumu zahatru sontsi pia. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا. Mnyezi Mungu narikubaliye ze ibada zahatru, yarikubaliye ye ze ibada rizifanyao. Mnyezi Mungu aridjaaliye rikaye wandru wa mbepvoni. Watukufu wa Islamu, wa imani, wa djamalifu, naripvosheleye Fatiha, nidjo udjusa ye boyingi, au kainu boyingi ya bali ya secret zindji. Haini mwanadamu mdzima ndasi nge bidiyo yadjuwe ze secret zinu, yadjuwe ze habari zinu, sontsi pia ngaridjo uzidunga usiku wa leo unu. Mnyezi Mungu narinike ze bahati, yarinike za kheri, yarinike za baraka, na pvala bo watukufu, ika kamdjadiwaza. Pvala tsamba ukana eka randisa Ramadhani ngamdjo kahumnikaniye makalima. Mbaba hatru Adamu, yambiwayo yasomwa ni Mnyezi Mungu. Yayamba Mungu yamsamihe madhambi yahe, le kosa yafanya pvo yalaye le tunda mbepvoni. Bofu, pvanu irutumu idja idja, apvo ila secret bidi nimtoleyeni. Ewa! Tsika tsimprometeni bo watukufu eka kamdjadiwaza. Ukana Mnyezi Mungu hamba harumwa Kur'ani. Hamba ukana, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Adamu hanikiwa makalima ni Mnyezi Mungu yayambe. Pvwatsina ye dua inu, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ila indrwadji. Sha ngapvo makalima Mnyezi Mungu yasomesa Adamu. Yambe makalima yao ili yadjuwa humsamihi. Ye makalima yao haina mwanadamu Islamu yayamba, basi Mungu yotsu usamihi madhambi yaho pia. Yao tsi makalima mendji. Haini mwanadamu yambe makalima yao. Na idjo ka ndjema eka mndru aprofite harumwa etumu ne Ramadhani inu. Mndru hamba ye makalima yao. Mndru hapvanguwa nde milima. Mndru yapvanguwe ye madjuniya ya madhambi. Hauka ngamdjo ka haina mndru ngena madjuniya, ngena kilo na milima ya madhambi raha ne mwananya. Ngamwishuru ke madhambi haina mndru pvanu yalo nayo sontsi pia, yeka yatrilwa mndro. Ntsudjuwa yadjo renga lera ngapvi hata yadjo kaupvisiha, hauka ntsudjuwa. Haina mndru pvanu ngena madhambi double entente, ngena madhambi double en qualité, ngena madhambi pvoko exceptionnel, raha ne mwananya. Hayizo, yapvo mimi ngamono ka ye secret iyo o wakati wahayo udja. Bofu, ye ndjiya ho ndziyani urambiye ze habari. Uritimizize ze habari za Zakaria, ne za Yahya. Ili udjo urambiya ye mtrume harimwa ye hadithi, yalawana na mdzadze hatru Aisha, yalawana na Urwa ibn Zubairi, ye hadithi ilo harimwa Imamu, yalo harimwa Bukhari. Hadithi ilo harimwa Bukhari, رواه الإمام البخاري. Ye yamba ukana mtrume haswaliye taraweha ntsu ndraru djamaa, ye zadunga pvo hadja swalo dahoni eza barindrini, ye ze secret nne zahe tumu ya Ramadhani nda zipvi, fundi ndjiya ho ndziyani, udjo wahi urinike ye dua iyo bo fundi. Ngamono wandru wadiso traze GM ka bo fundi ngasina besoin ne dua iyo. Rinikeyo, hauka si wanadamu makosa maruvu, si wanadamu madhambi ngao mendji, na makosa mendji, haina mwanadamu ngena madhambi mendji raha ne mwananya. Ngapvo waka ufanye zina, ngapvo waka ulaze riba, ngapvo waka uvura le bange, ngapvo waka unwe mvinyo, ngapvo waka upvwa ze grossesse, wapvwa ze mba, wetowa ze roho, ngapvo waka amba ze ndrabo, ngapvo waka utrema fitina, ngapvo watsuka uswali uyo, ngapvo watsuka ufunga ye tumu, ngapvo ze swala wazirantsi, ngapvo, bo fundi, haina mndru ngena madhambi mendji raha ne wasaya. Basi ye makalima yao karadhi bo fundi, utowe secret, urinike makalima yao, Mngu yadjo urisamihi, basi wanadamu, izo kazidjadja ziyehwa, sha zidja risomesiwa, rihundre ze faida. Yapvo bese ila secret lazima zitolwa. Attachez vos ceintures na mdjuse, ye bo yingi bo watukufu, haina mndru yapveze bo watukufu. Yatiye ceinture, ridjuse ila bo yingi bo watukufu wa kheri, ngamdjuso ila bo yingi, ha Fatiha yambwao exceptionnel. Mnyezi Mngu naridjaaliye rikaye wandru wa mbepvoni. Mnyezi Mngu yaridjaaliye rikaye wandru wa mbepvoni. Mnyezi Mngu narisamihi madhambi yahatru. Mnyezi Mngu yaridjaaliye Yirikayo harimwa wadjo kaundjiya harimwa e Jannatul Firdausi al-A'la. Naripvoshele dua rambe amina, naripvoshele tsena ye dua rambe amina, ili ridjo undjiya hondziyani ritiye harimwa ze habari. Ba déjà risa rifanya 10 minutes za kamili yapvo pvasa o wakati kautsi wa ulatsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. Tsi bahi ngasina mwananyasi kawo nge mwade nge ho lapitali nge na mezi. E mwananyasi uwo ntsina uvumbua le dzina, ishele ba ngodjuwe maadui, wotsu amba, ngodjuwe maadui, wodwe djiwa, ka fulani nge mwade, ari fulani apvono, ari fulani dja. Ntsina uvumbua dzina, ngapvo mdru kawo nge mwade, nge ho lapitali. Lazima rimombele dua Mwenyezi Mungu yamnike unono, yaroho lapitali mnono na kheri. Tsi bahi ngapvo mdzadze tsena ulo na mna mwana, ulo harimwa situation ilo ndziro, Mwenyezi Mungu yamtowe o mahala yaliyo ne situation yaliyo, Mungu yamtowe harimwa ze tabu izo. Tsi basi, ngasina wandru wendji walo na fatiha za haja wazitsaha, Mwenyezi Mungu awanike ze haja zahao, na sontsi pia pvatru, Mwenyezi Mungu arinike ze haja zahatru. Haina mndru Mwenyezi Mungu ambuliye milango ya kheri, mariziki, unono, bahati ndjema, haina za kheri Mwenyezi Mungu aribuliye zo. Mungu yarinike bahati, yarinike maesha, yarinike unono, yarinike haina ndjema. Haina mndru natiye eniya yahahe, sontsi pia, وعلى نيتكم ترزقون. Mtrume haeleza heze niya zahanyu ngamdjo unikiwa. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى نيتكم ترزقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقلها وجلها صغيرها كبيرها، ويسر لنا أمورنا وألف بين قلوبنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم سهل لنا أمورنا، اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، واقض جميع حوائجنا، واستر عيوبنا. اللهم سهل لنا الأمور، وفرج الهموم، ونفس الكروب، واقض الحوائج، وألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, mnisamihi wandru walo YouTube, YouTube, mnisamihi, nimshanjeni e connexion. Risa ridjusa e Boeing numéro 5. Fundi, amwangalo ze minutes ndro ili nizicontrôle ndro. Djusa e Boeing bo fundi ngasina 19h05. 19h05. Fundi, iyo lera 1 heure de temps na wana minutes ngodjuo. Djusa e Boeing utsirilatize seconde. Mtrume Zakaria. Baada Mtrume Yahya, e mwana hahe yakana 30 ans ya uloya ne mfaume yambwa Herodos. Shitswa shatolwa, shafanyiwa mahari, shanikwa mwanamshe bandi. Subhanallah. O wakati unu Mtrume Zakaria hadungwa ngutsahwa ya ulwaya. Harambiyo, hawaswili mahala pvwaliyo miri. Ngapvo mri wabugha, Mtrume Zakaria handjia. Pvwadja gawa korbo pvo dju. Na pvanu mengoni mweze secret ndo ka, woyi shetwani nde yandjia le gawa linu. Ayi, rihusamihi bo gawa. Ayi, rihusamihi masikini. Pvanu le gawa Kalidjaka ufanya kusudi lifitini Mtrume Zakaria. Woyi shetwani, nde yandjiya legawa yamsubiya, yamshandje ze fikira, neze swauti, legawa lila litsungo babu, ghaga, wa, gha, wa, gha, wa, gha, wa, wandru wala wakaudjuwa uka Mtrume Zakaria nge harimwa wo mri ula. Ayi. Yo, yinu nda ila wiyo wiyo ye mna haramu wa shetwani Ibilisa. Yakauzayini mbaba hatru Adamu, handjiyadje ho mahala yiho Adamu yakaya, yinu nyoha, nde yakaufanye taratibu, yipvitse mna haramu wa shetwani Ibilisa. Ayi. Bof, apvo risarelewe deba. Msamu yelewe deba. Yelewa ngudjo tradjemu bala kabofu relewa. Yaani, linu gawa, corbeau, kakusudi amfitini Mtrume Zakaria. Be shetwani, nde yandjiya legawa, yashandje ze swauti, yashandje ze mouvement, legawa landiso babu, gwa, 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 ili Mtrume Zakaria yadjulo pvahanu yaliyo, pvo legawa laka pvo dju pvala. Woyi shetwani. Hamsubiye, ga, inu ndiyo wiyo shetwani, ye udjuwa hasubiya mwanadamu, mndru afanya ndrongo yatsukusudiya zifanye. Yewa, ye ukiri. Shetwani habaibu mndru, nyi ndo shiya, ula baibulwa ni shetwani. Pvale kudjakana niya mbi ufanye, kudjakana niya ude mndru, kudjakana niya upvweshewo, kudjakana niya ufanye ndrongo mbi, kudjakana niya ufanye mdzadze haho, mbaba haho ze ndrongo zila, shetwani haubaibu. Shetwani hauzayini, shetwani hahundjiya. Yinu nde yadjiri ya legawa linu, woyi shetwani nde yalitiye wasiwasi neze fikira, legawa kalidjaka ushinda ladjikontrole masikini. Apvo gawa rimsamihi masikini. Rimsamihi masikini. Iyo nde namna wiyo wiyo mbaba hatru Adamu yakauzayiniwa ni shetwani. Hauka Ibilisa hatsondja oharimwa ye mbuwa yahe nyoha. Mbuwa nde namna iyo wiyo. Ye ukana mbuwa, ukana nyoha ngiyo na wo ulime na izo ne mbuwa yahe. Basi, shetwani hatsondjo harimwa ye mbuwa habwandaya, ye malaika kwadjaona shetwani. Ye malaika, ko waka magardien, waka ugardien, kwadjaona shetwani ho yapvira. Wo ngwadjoka Adamu ngu plane, ngu harimwa ze neema, ngu harimwa ye mbepvo, ngu harimwa ye jannatul khuldi, nge iho ngu plane. Ye malaika ngwazunguliya, kwadjaona mba mndru yapvira. Na pvala zindrongo piya ziba, kapvatsi mndru yaona mba ndrongo yapvira. Sha mna haramu ya shetwani, ngapvo nyoha, inu scorpion, idoka, yo udo zunguliya harimwa ye miri, mbepvoni, pvondze, ho mbinguni. Hauka ho mbinguni ngapvo miri, yo ho mbinguni, awi. Kutiko ngapvo Sidratul Muntaha, wo mri mhuu, pvwa miri mibole, mitukufu, ye malaika wo udo tembeya, amani, miri djisawo ya dhahabu na fedha. Pvahe mna haramu ya shetwani, handa ndja harimwa ye nyoha ila, ye malaika wono ye nyoha. Kapvatsi udjo pvapvara, kapvala ngapvo mndru pvala. Watsona nyoha. Scorpion. Iyo nde mana dungo ambilwa ka inu bibilava. Je, ye adui, mndru amba inu nyoha. Je, hauka hatsodjikausa. Mndru afikiri wa mwanadamu na pvanu inu nyoha. Inda ila nyoha itsodjikausa, ibala shetwani hadja haka utowa mbaba hatru mbepvoni. Nde mana udungwe sha le kalima ilo. Uka inu serpent, pvanu we nyoha. Etsireni, hotsodja udjipvenuwe mndru afikiri pvanu we mwanadamu. Nidje nihwambiye ze siri zangu. Nihwambiye ze sikiri zangu. Udje niyenshi mi nawe nihurende ndje. Wende wanika ushe unirotse, unangamise, unitare mwa ajali, pvala utsokenda wantrine mafitini, urenge ze sikiri zangu ndo wazipvipvile, pvanu we nyoha. Yewa, inu pvanu we nyoha. Inde mana udungo sho wa bushamba, bibilava yu. Ti bibilava. Ah, nyi ndo sho wa bushi. Eka ngapvo mndru yapvo udjo shibushi. Ohambiye mndru adversaire, adui, mndru yadja urenga ze ndrongo zaho. Waka we naye wamuamini, wamuconfier, yanda yarenga ze aibu zaho yazitowa, neze secret yazitowa, wamrenda ndjema ya ukaushiya, ya urenda adui, basi wambe ka, ti bibilava yu, ti bibilava. Ana ufa bibilava maventi. Za ufa mconfier nao mana ndratsara mnao mbuku anao bibilava. Anao mana nuza urakara yu. Anao mana nuza urakara yu. Anao fa mpudi bibilava tu. Subhanallah lazi. Yaani, Bibi Lava iyo nde ila nyoha wa Bushi, eka mndru humrende zema, ani hurende mndru zema, hadja haukaushiya, au ya adui ngutso ufanyiliya, haina za ufanyiliya, mndru pvoko humwamini, hadja haukausha urende nayi tsa ila, basi wo hamba Bibi Lava, hamba ka inu nyoha, subhanallah. Inu nyoha, na we nyoha iyo ikistahiki ndro le kalima ilo hauka, izo kweli mna haramu wa nyoha, nyoha we ndo la ikao, haka upvitsa mna haramu wa shetwani, Ibilisa, yatsongeze shetwani, yende yazaini mbaba hatru Adamu, yatolwa mbepvoni, na haramu wa nyoha, nyoha shintsi hindru. Ndena Ibilisa, bofu, endelea ze habari za Zakaria riwone, pvo yandja pvo harimwa mri, ezidjoka humhundra. Sha ngamdjo unisamihi mna ini sekondi. Hauka ngamina raji. Yahangu mina nyoha, amina raji, yahangu mina mna haramu wa Ibilisa shetwani. Zabarindi, iridjo kariza lwa mbepvoni. Yewa. Eka pvala tsi ndapvo Adam, shetwani, yatrilwa harimwa embuwa ya mna haramu wa nyoha, ye serpent. Yatriya shetwani ya bwanda yandja yakauzaini mbaba hatru Adam. Mbaba hatru Adam hafikiri la dayika, pvoko huno, yaani. Yewa, Adam ye hafikiri la dayika, umniko conseil. Tsi ndahi hamlapviya, وقاسمهما, ye Kurani yeleza. وقاسمهما. Ile Kurani, Suratul A'raf, mtrume, ani shetwani Iblis, alapva, hamba ngamhulapviyo ngele dzina la Mungu. إني لكما لمن الناصحين. Pvanu nganimnikoni conseil. Conseil! Bo Adamu, lale tunda lila, ba kuna hufa. Adamu tsina hufa. وتكونا ملكين. Ngodjo ka dayika. Lale tunda lila ndila bala ze secret. Haini mndru yalale tunda lila, ye kafu. Pvanu ndo mahala waka hudja mwanadamu yadjwandza ukana moya tsife, yatsandze yafe. Mbaba hatru Adamu. Nde makalima ya udende yaka utrompe. Ye makalima yatsobakisha mwanadamu hata pvaha, idunia djizi. Si karandza rife, si wahara na hufa. Eka mndru ambilwa afanye ndrongo yadjo uyeshima hamendji, mndru yandza hata. Yo nde mbaro ya handani mbaba hatru Adamu ya handalwa. Hatsoambilwa, tire, kuno paro hufa. Adamu tsina hufa. Kuno hufa, ngotsodjo enshi hata milele daima, daima na abadi. Aye Adamu, ayi, ye ndrongo yo itso ribakisha si wanadamu, mndru kandza afe, mndru tsandza atsoka na ajima hata basi. Ye ya pvili, hambilwa, أو تكونا ملكين, ngodjo ka dayika. Ye mndru yadjo ambilwa ngoko dayika. Ye mndru yadjo haraya. Pvahe mbaba hatru Adam hafikiri la dayika limnika o conseil uka pvala wo mndru ula. Pvala ula mndru ye hila, mndru kafu, mndru ka dayika tsena, na pvo kuna hufa tsena. Pvahe Adamu harenge, hambia mndrumshe haya, bismillah, narile mba tunda rile ndzatru. Na pvo ngapvo kotso tunga ndrabo ya ushi. Watsodo tunga ushi. Wadja wakaza mwanamshe ze ndrabo izo. Hari Hawa, hari ende yatsongeza Adamu yalale tunda. Baadi wandru wanu yengo wanawashe. Heina mba ndrongo mbi wotsandza wainike wandru washe. Aiba! Yewa, izo si ndo ishiya to midjini odo amba ze ndrabo izo. Hata ka mafundi wa dini wodo tsamba le batani ilo. Hari Hawa, hari yende yatsongeza Adamu yalale tunda. Harenda mfwaria, tsidji hamfwaria. Halafu hari Adamu hari kadjakandza yale. Halafu hari apvo hala hatsoha mna indrini. Hari de mana pvoko. Hari wanaume wona mna indrini pvandjau ya zimbe djau. Hari pvala pvo ya hala litsodja liziya pvandjau. Kadjaki rudzuba halafu hari de mana pvoko mtru baba. Hari yena mna buto pvandjau ya hedja. Baraka, la, la. Kwa wandru, la kwa malambi, wallahi lazim. Watso kamparo she hadisi iyo, bo funa rendza to, nisami, bo funa re avance, she lergo wona ze secret za Zakaria na izo, pia sha ntsomuza, izo kola undra, kamparo sha za barizo, ondro adungo za bahari Adamu, hari wola Hawa, yaka udja yamfwarie, tsidji yamweleze, yamtie, hari yamzaini, izo ndrabo. Kapvatsi Hawa yazaini Adamu, wala kapvatsi Hawa yatrende, wala tsidji ndrini, wo waili watsolale tunda, na Adamu. Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani, uka Adamu yende yakahambiwa ze ndrongo. Montsi yende yakubali hadisi. Yatrende yakubali Adamu. Tsidji muhadara. Iwa Adamu mbaba hatru yende yakubali. Yende yazainilwa handani. Mwenyezi Mungu hamba ndrini, فعصى آدم ربه فغوى. فعصى آدم ربه فغوى. Fundi endelee hadisi tamam mndru. Sha, Mwenyezi Mungu hamba Adamu haaswi Mwenyezi Mungu. Hadungu wasiwasi wa shaitwani, hadungu ndrongo za haramu. Mnyezi Mungu havumbua Adamu, فعصى آدم ربه فغوى. Haizo, yapvo nyile mdungu ambilwa ze ndrabo kari Hawa nde yaka uswaliti, hari ende yatrende yahala, halafu amba ngaledje pvao, hari Adamu aharaya, Hawa mfwa, uwo ushi wa ndrabo, sha Adamu yende yatrende yambilwe hadisi, wo nde yambilwe yatsile le tunda, wo nde yatrende yaumbwa, yo raha mdzadze hatru raka djaumbwa, haizo apvo hayina foti yadjiri pia, eya itrende yaifanya mbaba hatru Adamu. Mnyezi Mungu amsamihi, hamnika makalima hamba hamsamihi, yende yatrende yafanya ze ndrongo izo Adamu, Mnyezi Mungu aleza ze ndrongo pia, izo watukufu, ili ritsidjo letsa, na ripveze ravanse ze habari, ba ngapvo wandru pvokao hayina mba ndrongo mbi, wotsoandza watswaini ko wanashe, hayina mba ndrongo mbi, wotsoamba wodo wanashe, wodo wanashe, no tsidjao, tsidjao, namkiradhi, ba iyo tsi haki, ina mronge na ze ndjema, ina mronge na ze mbi. Fundi na rendza tu. Ngaredjeyi hula dahupvi, dahula ha Mtrume Zakaria. Risiregeyi hula ha Mtrume Zakaria, riwone enamna Mtrume Zakaria yadjoka ufanyiliwa pvasa. Sha tsikandza nimwelezeni ukana, nyoha, scorpion, shetwani haindjia pvo hari, hende hazaini mbaba hatru Adam. Gawa, corbeau, shetwani waye. Hatsolizaini, sha le corbeau kalidjakandza lifitini mndru, kadjakandza, ha shetwani nde yatsolizaini yalishanje, le gawa la hapvo djula ndiso lila no lila, pvahe shetwani yatsengela wala wandru wambiyo ka, yeka mtsona le gawa lila ngalililao, yeza barindi, pvala ngalimwambiyo ni hari wala handja pvala. Yewa, mna rama shetwani. Hatsoshanje ze surwa hadja pvaya mamndru, hambia wala wandru ka, yeka mtsona le gawa lila ngalimwambiyaoni. Je, hari mndru handja pvala, wakati ula wandru wakauona ye, ila nguo yahe nkandu ya Zakaria pvo yaroha pvo, ai, zo kweli nge pvanu be nkandu tsa ini roha pvondze, ndo mahala eka waka humdjua. Izo, mimi ngamina raji mina nyoha na shetwani. Hau karidjo karizalwa mbepvoni. Bofu, angala bahati tsi. Eka pvala Adamu kadjazainilwa ni shetwani, yaroha mbepvoni. Na Hawa. Sontsi pia ridjo karizalwa mbepvoni. Djoka ngasi yo ngatsungo hula, replane, ngasi harimwa Jannatul Firdaus na Jannat. Djoka ngasi yo. Ngatsungo na ladha sontsi pia, pvoko ndo sontsi pia. Rasiro wana. Djoka rizalwa iho pia. Djoka yo wadzadze hatru wazalwa iho, makoko hatru wazalwa iho, pvatsu rizalwa. Djoka pva ngasi Jannatul Firdaus, Jannatul, ngatsungo la ladha na mahurul aini na djibiwa, rela dadje, rilola na iho, wanashe wanu riwalola mbepvoni iho, wadzadze walolwa iho. Djoka ngasi mbepvoni, karidjo na tambata. Karadjo paro piha, karadjo paro, tsodjo do pishiwa, rehila, relekeziziwa, karadjo na mba tabu, wala mba djuwa, wala, entsambe yapvo mndru nge na raji, ye mndru yaka utowa mbaba hatru Adamu mbepvoni, yani mndru harifanya naye. Bofu, mndru harifanya naye, yani bofu. Mndru harifanya naye. Awi, harama shetwani, shintsi hindru, nda ine nyoha yaka humbaliya yimtrie yo, yende yazaini mbaba hatru na Hawa, mdzadze hatru watolwa iho. No, no, harifanya naye. No, no, no. No, no, harifanya nayi. No, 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 harifanya nayi. No, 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 harifanya nayi. Yani, mtsidji mndru amba malheureusement, malheureusement, harifanya nayi. Malheureusement, harifanya nayi. Eka nyinyi ngamwona uka kadjamrenda na sha mimi, ngamwona uka harende nayi. Ye mndru yaka sababu ripvehwa duniani hunu, ne mitihani ya duniani hunu, ne mabaya, ne zendzaya, ne zetabu, ne maduyi, ne mahasidi, udeziwa, utabishiwa, urendwa nayi na maka, na pvala ridjo karizalwa iho mbepvoni iho, ritsoka harimwa ladha iho basi, na rama shetwani shintsi hindru, na rama budji. Fundi, na rendza, tondjo nisamihi. Haizo wola Mtrume Zakaria. Mtrume Zakaria alayhi salam. Wandru wasa wadjuwa uka nge pvo hari pvala. Wandru wadja pvala, warenge ze décret zahao, nge bidiyo watorture Mtrume Zakaria. Engwafanyao, wende watsaha misimanyo. Bofu, utsidiwaze zahe tarawehe Mtrume haswali raka, haswalidje, tuliya be izo ndjazidiwaza. Utsidiwaze Mtrume haswalidje, tsama mdjo izo ndjazidiwaza, bo watukufu ze miniti ngizo raha kazidja kombia, kazidja komeleha, hata raha ama tsidjo tafidjo. Bofu ngaridjo uzambe zahe tarawehe, izo basi tsiketa mushkili. Mtrume haswalidje tarawehe, ingizo ndahupvi ngaridjo uzamba piya, Mtrume tsikeni haraka. Yeze secret nne ngaridjo uzamba, Mtrume tsikeni haraka. Zahe Ramadhan. Mtrume Zakaria ngufanyilwa massacre. Massacre ndayi, wende watsaha misimanyo. Ye misimanyo ndayi, ye shiarabu wambao minshar. Ndese shima urende keli yo minshar. Au shindzuwani. Minshari, ile mtru ako ukata miri. Yo ukana hama manyo, mdru ndo zingara dja trrr, ye kata miri, ye dungwa miri. Yo ambwa msimanyo. Shiarabu minshar. Shi Maore tsisi djuwa rutsolagua minshari, u manshari, omuhimu munshari, ile ya ukata, kata, kata. Wala wandru le jeshi la Herodos, wende watsaha misimanyo. Wadja waunguwa ye miri ze ndravu za ho mri ula. Waheya pvo dju. Waunguwa ze ndravu ne ze ndravu ne ze ndravu hata wo mri utsobaki leko. Na mwone wanadamu wakaidi. Subhanallah. Na mwangalie Mayahudi namna wakautabisha mitrume ne ze nabii, يقتلون الأنبياء بغير حق. Basi waheya wapvuwa ne ze miri ne ze ndravu zila wazikata kata ta ibaki. Walekeza lekeza ta ibaki de leko dja. Kula mri wa kamili. Baada apvo wakahukata kata ta waswili, wadjuwa ka pvanu pvaha woyi mtrume Zakaria, hahimi, wadjuwe limituka, hahimi pvanu hata pvanu. Apvo sha itswa shahe ngisho pvandza. Wapvuwa wo mri ula hata waswili pvala pvahanu. E wafanya, wakahukata. Mtrume Zakaria ndja wali pvala. Wakaunguwa mbili mbili. Dje, Mtrume Zakaria hatsoka urarulwa mbili mbili.